Empezamos con la FA Cup de Irlanda, Waterford United vs Mustangs 2-1, Kerry vs Athlone Town 2-2, Dundalk Football Club vs Sligo Rovers 1-0, Bray Wanderers vs Whiteside Celtic 2-0, Galway United vs Tolka Rovers 2-1, Donnycarney vs Bohemians Football Club 0-2, Drogheda United vs Crumlin United 3-0, Treaty United vs Derry City 1-2, Finn Harps vs Dublin 1-0, Mitcham Rock Rovers de Irlanda vs Wexford Shoots 0-2. Está más a favor de Wexford, ¿verdad que sí? Cork City vs Leicester Celtic 1-0, Saltil Devon vs Michels AFC 1-0, Bangor Celtic vs Com Ramblers 0-3, Fairview Rangers vs Shelbourne Football Club 0-1, Patrick's Dublin vs AFC 3-0. Liga Argentina, tenemos a Boca de mi vida, Boca Juniors vs Unión Santa Fe 1-0. Al fin de local, Barraca Central vs Independiente de Rivadavia 1-0, Newell's Old Boys vs Banfield 0-0, Tigre vs Argentino Junior 1-1, Belgrano vs Racing Club 1-0, Estudiantes de La Plata vs Huracán 1-0, Defensa y Justicia y el Dosivi 0-1, Atlético Tucumán vs Central Córdoba 1-1, San Lorenzo vs Gimnasia de La Plata 1-0, Lanús vs Rosario Central 1-1, Godoy Cruz vs Sarmiento 1-1, Platense vs Vélez Arfield 0-1, Instituto Córdoba vs River Plate 0-1, Independiente vs Talleres 1-0, San Martín vs Riestra 0-1. Liga de Ecuador, Independiente del Valle vs Aucas 2-0, Universidad Católica de Quito vs Cuniburo 2-2, Orense vs Nacional Quito 1-0, Delfín vs Barcelona 1-1, Técnico vs Macará 0-0, Emelec vs Mochuk Runa 2-1, Liga de Quito vs Deportivo Cuenca 2-2, Libertad vs Manta 1-1. Estamos a la Parva Liga de Bulgaria, Siska 1948 vs Arda Karsali 0-2, Karsali, Lokomotiv Sofia vs Chernomore Varna 1-2, Lugores vs Septemri Sofia 3-0 mi Lugores, Bote Plovdiv vs Siska Sofia 0-2, Slavia Sofia vs Botep Brasa 3-0, Levski Sofia vs Montana 2-0, Lokomotiv Plovdiv vs Dobrudscha 3-1, Spartak Varna vs Beroe Stara Zagora 1-2. Pasamos a la Liga de Chile, Everton de Viña vs Limache 1-1, Unión Española vs Unión La Calera 0-1, Colo Colo vs La Serena 3-1, Coquimbo Unido vs Deportes Iquique 2-1, Cobresal vs Palestino 1-1, Audax Italiano vs Universidad Católica 2-1, Nublense vs Universidad de Chile 1-2, Huachipato vs O'Higgins 0-2. Pasamos a la Liga de Paraguay, General Caballero vs 2 de Mayo 2-2, Libertad vs Nacional Asunción 2-0, Olimpia, mi favorito allá, vs Tembetari 2-0,
Cerro Porteño versus Sportivo Luqueño 1-1. Club Guaraní versus Sportivo Trinidense 1-2. Deportivo Recoleta versus Sportivo Meliano 1-1. Pasamos a la primera división de Perú. Alianza Atlético versus Sport Huancayo 2-0. Deportivo Garcilaso versus Los Chancas 1-1. Universitario versus Comerciante 2-0. Cajamarca versus Melgar 0-0. ADT versus Cienciano 1-1. Cusco Fútbol Club versus mi favorito Alianza Lima 1-1. Sporting Cristal versus Alianza Huánuco 2-1. Ayacucho versus Atlético Grau 1-2. Juan Pablo II Collage versus Sport Boys 0-1. Pasamos a la liga de mi país. América de Cali versus Atlético Bucaramanga 1-1. Unión Magdalena versus Llaneros 1-1. Deportes Tolima versus Santa Fe 1-2. Río Negro Águilas versus Junior 0-2. Alianza Petrolera versus Pereira 1-1. Mi Nacho Pistacho Nacho versus La Equidad 1-0. Boyacá Chico versus Medellín 0-0. Envigado versus Cali 2-0. Fortaleza versus Once Caldas 1-0. Millonarios versus Pasto 1-2. Pasamos al Brasileirao. Tenemos Fortaleza versus Bahía 0-3. Vasco da Gama versus Gremio 2-1. Mirasol versus Santos 1-2. Sao Paulo versus Corinthians. Mi Timao. Vamos Timao 1-1. Internacional versus Ceará 1-0. Cruzeiro versus Juventud 2-0. Vitória versus Bragantino 0-2. Palmeiras versus Mineiro 0-0. Sport Recife versus Botafogo 0-2. Y Flamengo versus Fluminense 2-0. Pasamos a la MLS de Estados Unidos. Atlanta United versus Charlotte Football Club 2-1. Columbus versus DC United 2-1. Montreal Impact versus Chicago Fire 1-3. New England Revolution versus Orlando City 2-2. New York Red Bulls versus Inter de Miami 3-1. Nashville versus Toronto 2-0. Dallas versus St. Louis City 2-1. Houston Dynamo versus Philadelphia Union 0-1. Sporting Kansas City versus New York City 0-2. City Sounders versus San Jose Earthquakes 2-2. Real Salt Lake versus Cincinnati 1-2. Los Ángeles Football Club, esas mierdas versus mis amados Los Ángeles Galaxy. Esos sí somos los originales, pero sí estoy viendo un 3-1 a favor de ellos. También podría ser empate, vamos a ver. Vamos mis Ángeles Galaxy. Portland Timbers versus Minnesota United 1-1. San Diego versus Vancouver Whitecaps 4-2. Pasamos a la Supercopa de Bélgica. Unión Saint-Gilloise versus mis amadas Brujas 0-1 Brujas. Ganamos esa copa. Bueno, y por último la Liga de Bolivia. La Paz versus Aurora Fútbol Club 1-1. Bolívar versus Oriente Petrolero 3-1. Universidad de Vinto versus San José 1-2. Always Ready versus Independiente Petrolero 3-1. Real Oruro versus San Antonio 2-2. Jorge Wilstermann versus The Strongest. Vamos The Strongest 1-3. Blooming versus Guavirá 3-1. Real Tomañapo versus Nacional Potosí 1-1.